mitte . Aga tundub, et ilm on meie poolt. Selles suhtes, et kui täna on halb ilm ja me seal spaas oleme, siis ei jääme päiksest ilma. Selles suhtes on hea ju. Mõtle, kui oleks nii kuum ja päiksepaistele ilm, siis oleks kahju ju minna sinna spaasse ja seal toas istuda. Nagu see siseruumis selles suhtes. Varsti jõuame kohale, praegu sõidame siin. Kenasid Otepää teid. Lähme muidu Pühajärve spaasse, kui keegi tahab teada. Oleme kaks ööd seal. Täna on esmas päev. Kolmapäeval siis tuleme tagasi. No nii, nüüd oleme kohal. Meie toanumber on 409. Otsisime nagu lollakad, sest me ei teadnud, ühel pool on paaris, teisel pool on paaritud. Aga nüüd me lähme siis sisse. Sinu võtti on siin, Tani. Palun. Ma siis avan ise ukse. Minul rõdu, baabi, ma ei teanud. Baabi, on rõdu! Nii tore! Ma ei teanud, kui me rõdu on. Ma saan rõdu veeduma vaadata. Äkki on. Vain ei ole, tuss on mõtetu. Poodid lükkame siis kokku ja... Ma ei tea, kas siin on. Ma ei usu väga. Ei ole, jah. Näed siin on kohe ära. Me paneme rõdule näiteks. Aga jah, siin on meie siis matleid värgid. Rätid peaksid ka siin olema vast. Lõrutu kokku! Tead siis juhke väike arvas toake on. On ju? Kohe te läks käima. Vähemalt on telija. On ju? Võtame siis poljaks ja lähme kohe spaasse vähe. Või nagu ujuma või? Ujuma. Või nagu lähme või? Eks sööme enne midagi. Siuke vaade on väljas siis. Meetan kohe. Praegu on küll halb ilm, aga siin pidi vist paar nagu homme või ülehomme pidi ilusaks minema. Siis saab siin peesitada. Tuub toolid taast ja istub siin. On ja. No, nüüdsi mingi kohale. See tore tädi oli seal all ja õpetas meid ilusti, kuidas kuhu minna ja mida teha, et me siin hätta ei jääks. Aga noh, me hakkame siis nüüd riided vahetama arvasti. Pai! Tulime nüüd sööma. Ujumas on ära käidud, saunas on käidud, nüüd on puhtad. Ja tulime siia Otepää grill ja puubi. Oli vist siuke nimetus. Tulime nüüd siia, võtsime praed. Ja mina võtsin viima. Toni võttis selle kefiri. Chillib seal. Mina ei tea midagi. Ja nüüd ootame, kuna sööb siis valmis saab. Kõud on tegelikult tühjad, küll hommikul sõime viimati ja korralikult. Võt, see on hea suur praad. Toni ütles, et ta tahab täna viineris. Ta võttis viineritega. See on viiner. Mina võtsin mingi seaprae avokapsast ja saab õhtul pusata. Toni kõrvale. Aga jah, head isu siis meil on ja. No nii kiiresti see ongi läinud. Kui sa tuled ennast? Kõik on täis jah. Mitmes kuu on? No ütleme kolmas. Kui see läks nii kiiresti ära, meil kõhud nii tühjad, et ma ei teagi, noh. Nüüd käime poes, jah? Jah. Toni. Ja tiisme sulle. Meil on siin see Rootsi laud põhimõtteliselt. Buffet. Korjasime kõik asjad üles, mis seal leidsime. Ma küll väga palju ei võtnud. Toni võttis ikka päris palju kõike. Aga siin on mingi hästi palju soomlasi. Karjuvad. Ma ei tea, kas te kuulete ka. Aga sööme kõhu täis, siis mis meie plaan on? Ma ei tea, kas lähme kohe ujuma. Meil lähme jõusaali, vaatame, mis teeme on. Aga sööga on küll hea. Käsime söömas ära, nüüd on kõht nii täis. Teagi, mis edasi teha. Näe. Siin voodis on ka nii mõnus, aga
ei tulnud siia magama. Ma vaatan, väike paistab välja. Nagu otseselt väga ilus vaada ei ole, aga no, siuke kena. Siuke kõlbab küll. Vist lähme otsime jõusoi üles, teeme veits treeni äkki, siis lähme ujuma. Mul on siuke tunne. Tulime nüüd õue jalutama hoopis. Mõtlesime, et jalutame ära. Ja siis lähme millalgi ujuma. Ja praegu mõnus siuke veits jahe on väljas, aga samas päike on see asju. Praegu kui koha peal istud on päris soe. Ja. Tonis ei pandu üldse midagi selga. Mõnus. No, mina olen see külma vaaras, ma pain ikka tuuleka. Aga no, mul isegi sellega külma. Aga ma näitan teile meie vaade. Vaade on ilus. Siin on jah ilus järveke. Saar. See on saar, jah. Ja selja taga on siuke toni. Siit tulime. Sa teed pidi sealt maja juurest. Ilus siuke pargike on. See saab korvpalli mängida. See on mingi tunud. Ühesõnaga me siin nüüd võtame päikest. Sina võtad või? Jah. Mina võtan. Toni saab ju esimest korda kätele, no kehale nii-öelda päikest. Selle sulle jooksul. See saab katsias pidi kogu selle jopega olema. Jah, siis ei saanud. Nüüd on nii mõnus. Kui ristudus on tätsias osju? Saab lumivalgekest inimene. Jah. See on põlegu sama valge, kui see särk, aga varsti enam ei ole. Tunnad, eh? See veel... Või, mis sa? Nila kinni. Tunnen tati haisu. Ma ei tunne midagi, no. Ma olen tonikene vaskene, tule kogu aeg on ninaga mingid probleemid. Nüüd ma loodan, et läheb ära, kui sa katsevest ära saad. Saan. Ma olen ära saanud. Või nagu jah, et kui sa nüüd oled ära saanud. Ja kui sa ära saad? Nii reusult, et ma läheks kohe homme tagasi. Ei! Nüüd kui sa oled ära saanud nagu. Nüüd kui ma olen ära saanud? Okay. Jah, mõtlesin ma hästi anna andeks. Tahaks ujuma minna? Kui soe oleks. Ja katsu vett. Ma katsun vett. Oi, see on vastu. On või? Teeb jälle väga hull. Muideks. Aga sisse ma ei läheks. Ei läheks, jah? Miks siis? Kakat. Kõrval puhtab. Ei ole väga hull, sa võid ka katsuda ju. Ma katsusin just. Katsusin? Jah. Võtta suusatab. Häh? Suusatab. Suuskab. Sa tarvad. Babi! Love you! Musi ja nüüd. Musi ja nüüd. Käisime poistega Pärnumaa ranna, täiega palav on nii. Kus, kes? Ei piidu. Oi, piidu. Ma ei näe midagi. Vaata see, kus sa siin taga käid. See oli üles. See on nagu see, kus sa Pärnus tegid samamoodi. Jah, Pärnus. Vaata see, kui teed reidi pikka niimoodi, käid käega niimoodi. On nii või? Said! Kas sa puusid seda? Ma kaks huusid, mis see oli? See oli minu põlves. Mida ma teed ka? Ma panin põlves, kes see kõik
Jyskyrä. Juu, vatu, nikas. Ah, se virkkä. Kyllä, papi. Pigavuu! No nii, nüüd käisime jõusaalis ära. Nüüd mõtleme, et lähme ujuma. Ja me lõõgastume veits. Ostsin sellise kotikese ka, et saaks telefoni vette kaasa võtta. Toni siis ohverdas oma telefoni, et ta paeb selle siia sisse. Loodame, et see siis vett läbi annab. Praegu kraanis katsime siis... Siis ei annud. Aga saab äkki mõned klipid teile vealt ka teha. No nii, oleme jõudnud siia kuskile väiksele munamäele. Me oleme veits rumalad ja mõtlesime, et see on suur munamägi. Sina googeldasid. No jaa, sina oleks pean targem olema teadma, et see ei ole Otepääl. Ma ei ole kunagi käinud munamäel on ja siis... Mõtlesin, et no juhu siis siin on, aga ma ei lugenud, et ta on väike, et seal on väike, ma just vaatasin munamägi ja hakkasin minema. Sõitsime siia kohale siis ja siis alles vaatasin, et kuule see vist pole õige koht. Ja nüüd kõnime siit ülesse. Juba väsinud. Ja. Esimesed meetrid, Laura. Ja, esimesed meetrid. Ootan seal. Saavad. See on nii trepp ka, aga seal on. Seal on, jah, see veits võsa on, ei julge minna seal. Aga iga tegelikult me ei tea, kas see viib küldse sinna kuskile munamäele või lihtsalt ronime siin lisama appima juhugi. Appima on ikka nii formist väljas, et tõudne. Küldsime üles. Siin on meie vaade. See on tegelikult see koht, kus need suusavärgid vist liiguvad. On ju. See taga on siuke. Siin ühe posti juures istume nüüd. Ma ei tea, kas jääme siia või lähme kuskile normaalsemasse kohta? Lähme kuskile normaalsemasse. Okei. Vaade on ilus, aga siia ei ole kuskile olla. Jah, peame mingi selle peal istuma siin. Ei ole väga hea. Sibregad hakkavad sööma nüüd. No, kudom! Tomatimahl alati on. Tean, et palju teile tomatimahl ei meeldi. Otsustasime, et tuleme ikka siia Pühajärvele tagasi, siia hotelli juurde. On ju? Jah. Siin juldus kõige normaalsem. Siin on ilus vaade, nagu ikka. Ja Toni leidis selle enda pagasnikust. See on siit välja voodi, kus on magasid. Purskas lahti selle. See purskas näkku. Kaitseväes magasid selle peal. Aga nüüd me ka me jätsi sööma. On ju. Ei tõnud kõige vabak. Kus siin jätsi on? Siin kõrval mul. Ma teen lahti selle. Okei. Nii kuum juba. Aitäh! Sinul on väike. Ongi väike. Ei saa midagi. Topad sokolad. Cheers! Aga päike on mõnus. Kütab. Teiega. Kuule, päike läks ära. Me vist lähme tuppu hoopis nüüd. Mul hakkas veid saa. Ma olen siin külmavares ju. Teaks, et sinna pilve taha. Suure pilve taha. Tunni on, siis läheb mingi pool tundi vähemalt aega enne, kui see veed läheb, et ma arvan, et ma nii... No see on ikka mingi jõhker. No ma arvan, nii kaua ma ei külmeta siin. Võtame ja paneme kompsu kokku ja lähme tuppa. Arge, kus me jälle oleme? Siin selle nii-öelda, selle väikse munamäe juures. Tunni unustas oma e-sigaretti siia ülesse vist. Siuke tunne. Kuski mõjad me seda leia. Ja seal oli siuke istumiskoht, kus oli nagu kivi. Ja me istusime seal ja mul on siuke tunne, et ta lihtsalt tegi e-sigaretti ja pani sinna selle peale, kivi peale ja siis me tulime ära ja see sinna jäigi.
ja läksin järgi. Minä enam siin üles jõudnud roida. Ma etsin alla. Aga jätte peaks varsin tagasi tulema, siis näeme, kas see jäi sinna või jäänud. Selles sõttes, et oleks ta mingi oda, siis jätaks sinnagi, et suva on ja ostaks suve. Aga no, seda ikka jätta sinna. No nii, oligi seal või? Joo. Nägid. Tõnud tomati mahlale, plätna. Miks? Ma oleks sinna tomati mahla jääma. Aa, ja siis ei sinna. Siis pain sinna peale, jah, ja siis kohe läks see minema ka. Lõbus. Kilometri mäkke tagasi. Uus trenn. Just, kõik tegin trenni ikka uuesti. Jah, topelti kärise. Jah. Nüüd on ujutud, nüüd on trenni tehtud, nüüd on piktik tehtud, nüüd on kõik tehtud. Nüüd tulime sööma jälle. See sama, kus meil olime siis. Mõtsime, et me jääb kuud kohta, et siin tuleme siia siis nagu teame. Siin saab pead sööki vähemalt. Võtsin me teised asjad küll, see kord. Mina võtsin paneeritud seal liha ja Toni võttis pihvi praegu. Liha ei meeldigi. Ma ei tea, mis sa nüüd hakkanud on, et on liha ei meeldi. Aga mis sina arvad? Kas tuleb see kord hea sööku? Ma arvan küll. Me oleme toode kõhuselt tees. No eile tegelikult sai. Sa said ka või? Siit jah. Mulle ka maitseb. Kasid on värsked salatid ja kartulid. Mõnus. Ja võtsin piima jälle. Toni võtsis kefiri. Sa varastad mu kefirit ka aeg. Jah, natuke varastan, jah. Ma ise ei julge kefirit võtta, sest ma ei tea, kas ma joon kõik ära juua. Sest kefir on siuk asi nagu suht rammus. Patsid või? Jammid, jah? Arvad. Nüüd ootame. Kõhtab suht tühi jälle. Päevad see pole midagi söönud. Hommikul sõime seal buffet värgis ja siis ossime mingid snäkki, mingid donutseid, puntsikuid ühesõnaga. Ja nüüd ootame siin oraliku toitu. Mis oli? No nii, täna on meil viimane päev siis siin. Tegelikult mitte päev, siis lõunaks peame juba ära minema. Viimane hommik. Ja nüüd on meil söödud. Kõhud on nii täis. Hea on olla. Nüüd läheb üles ja lebotame veel veits ja siis hakkame mingi aeg sõitma. Ma kuju ära. Ma vaatame, mis soovi teeb. Vaatame, kui kuum meil seal korteris on. Ma ei kõtta üldse, et tegi. Ma loodan, et väga ei ole. Aga täna tõotab tulla ilus ilm. Siis täna saab veel midagi teha. Käime kuskil rannas või midagi. Võibolla. Võibolla. Veel ei tea. Ja nii me lahkumegi siit toredast Pühajärvest. Nii, tore oli küll mõnus. Sai ikka mõnuga puhatud. Kahjuks peame nüüd koju minema. Oleks tahtnud küll kauemaks jääda, aga noh, mis seal ikka. Tuleme teine kord jälle. Kõht on täis, hea on olla. Jätame nüüd hüvasti selle kohaga siin. Selle järvega. Toni, kuidas sulle meeldis? Hästi. Tuleksid eel või? Jah. Muideks te võite meid ka Instagramis lisada. Minu ma on siin, siin ja Toni ma on siin. Et lisage ja vaadake, vahepeal me ikka paneme pilti ülesse. Aga kui ma tean, et teid on rohkem ja te vaatate ka pilte, siis me paneme võib-olla rohkem.